Oke, selamat siang bersama Nompit, kembali kita berjumpa kembali. Nah, sekarang kita akan menyaksikan rombongan kedua yang sudah dibacakan tadi nama-namanya. Ya, ini upacara adat pemakaman, di mana ketiga jenazah di sini adalah bersaudara. Mereka adalah bersaudara. Nah, yang pertama meninggal setahun yang lalu dan yang kedua dan ketiga beberapa bulan yang lalu. Ini upacara adatnya dilaksanakan di Songgo Batualu, Kecamatan Sangalla Selatan, Kabupaten Tana Toraja. Nah, kita saksikan Kami memberi apresiasi yang setinggi-tingginya persimpangan ke petugas dari Kepolisian Negara Republik Indonesia. Ini ke Marinding, ya, ini jalan ke Marinding. Ini jalan ke Marinding. Kemudian yang di bawah sini adalah jalan ke Makula, ke Sangalla, ke Makale, ya. Dan yang ke sana adalah jalan ke Tampo, Simbuang. Terus ke Patengko. Pa'pengkalingai ke sakka' mai. Salu rara, salu. To ma'lambuk, sakka' mai. Ambil gambar dari atas supaya Rombongan berikutnya akan segera masuk. Oke, kita lihat lebih dekat ketiga jenazah ini. Pong Eja. Bapak Eja jong mai Balalo, Bapak Eja. dua ganna lelena, tallu kapataloan. Tamana issanna rika tau tae' kana pelelei. Buntu batu urrioi, handora sussareanna. Gora tongkon napatongan kamma' umbukuan kada, panduruk bossi nasanggang gantun lino naeai, seba payo-payo padang. Letta laro ko buaya tika mallung tiku mendo, kena salo ko iamba kabengan katonganganna, kamasode, sodean. Angga to tang dilandi suru'na, tang didete sarakana. To tang dilandi singgina, tang didete turiangna, turiangna. Buang kila tingga ratu na deata sirintakana pariang. Turiangna bunga langi' sare koto paonganan tambo lati kumatara turiangna todingi langi' samarato palullungan. Turiangna lalang langi' tambunoto paonganan sarong to lindona bulan. To ditidakan rara kila to tumanda halli te deata, tonna ditampa inde Puangta, tonna dikombong inde Karaengta. Situru' la siarrangmi sipangalola, sisuloan tiumba ilan te padang di Batualu. Pakapang tiumba dio mai ma'laen tondok ombo' ma'rupa-rupa daenan. Tiumba dio mai padang di Tokesan te dio bamba petarian to nataranak. Alukna tuang lamban nene' diponene' Tokesan to alloangina digente'. Pala samakati diganti tanduk beuaran sitaranak limbu apa'na padang di Sangalla. Sipangalola pantaranakna padang di Gandang Batu. To nataranak katongananna tau tallu tonna bendan basse kasallena padang di Ma'kale anna Endekan. Anna diganti padang di Ma'kale Endekan Dawan, anna dituna padang di Ma'kale Endekan Dawan. Nataranak katongananna nene' Tangko Panannangan anna bara padang situru' pantaranakna padang di Sillanan. Oh, lao tonna bara nataranak pemalinna sumbang datu nabantan ganna lelena. Tinti di buntu pakapanna parassai tondon. Nanai bendan pungarruan to alloangina sipangalola pantaranakna padang di Tagari Balusu. Tiumba dae mai ulunna salu kalua' ombo' di karopokna minanga lambe'. Tiumba dae mai padang di Tagari. Nanai bendan katongananna kantun batu to kulla' pura dipelendo'. Situru' pantaranakna padang di Sangalla digente' basse tangngana padang di Tallu Lembangna. Aga papatundan to mamma' inde dao Puang paruyang to kalubian inde dao Karaeng to dipamamma' ilan lembang sura'na matindo lopi bulaan patundan to mamma' lako lelean uran paruyang to kalubian lako lelean allo anna rampo torro madiccing tu'tun unnisung marambu. Kumua mintu'na katongkonammi lan te allo totemo situru' to dingkaluata, sipangalola lan samarangka langnganni dinunna ma'busa malampa endek dirande ma'ao tang kelesoan. Oh, muda parkiran. Sekolah ya, tuh, sebelah kanan pertama, tuh, kalau bukan lo halaman. Lako salu rara salu buku, marasa siapaki' untarimai te mai sorongan sepung tutungan tole dio mai Merrabu Tallang. Mako susi mane mai kumua den pa te daftar rombongan na mane rampo do mai pos. Sima kumua tang langki' to ma'pareke tannun, tang dio to ma'tinti tandan. Salanga ri kapuduku tengko ia kalila. Pakikua ta tumanang manna talinga duanta, ta palidan maya suling pa'peranginta, angki kampio santungi kisa'bu rara'i sanga madatunta. Iamotu sangke'deran sangtiangkaranna Bapak Akia Songgo. Rampo ma'rendenan terong membatu lako bapakna Songgo Ganta. Sangke'deran sangtiangkaranna Bapak Elda Tokesan. Rampo mai tongkon lako Nenek Glory, sangke'deran sangtiangkaranna Bapak Adeni, tongkonanna banua Sura' Kambisa, metanda mali' mempatu borongna lako Nenek Glory. Sangke'deran sangtiangkaranna keluarga Parenge, tongkonan banua Sura' Kambisa, ma'tangkeanna suru'. Halo. Halo, guys. Siapa namanya, guys? Mark atau Owen? Ini Owen. Oh, oke, baik. Ada Owen. Saya masuk TV kah? Oh iya, Owen masuk TV. Mantap. Oke, baik. Masuk ke dalam rumah. Masuk ke dalam rumah. Sini. Ya, na bendan nasang to dong. Dana dipukul ni. Kan dipukul-pukul itu, tung-tung itu. Capek. Kita orang kita ni capek. Dari mana kah ini? Dari Sumbawa? Sumbawa. Hah? Sumba. Sumba. Sumba, NTB. Nusa Tenggara toh? Iya. Iya, Sumbawa. Tenggara, Nusa Tenggara Barat ya? Iya. NTB. Iya, NTB. Lombok. Dari Lombok ya, orang Lombok, Sumba. Lombok Timur, sudah jadi orang Toraja sekarang. Lombok Timur, Lombok Barat. Iya, dari Lombo. Andara Kepeng. Iya. Anaknya Nober Tuen, iya, anaknya Nober Tuen. Halo, Mama Noper. Hai. Mama Noper. Ya, Sangalla TV. Oke, baik. Jadi nona juga tahu. Iya. Iya, itu di depan. Asik, asik. Oke, kita keliling dulu ya. Kita keliling dulu, kita lantang. Nah, ada Pak Kapolsek lagi datang melayat di, nah, ini Pak Kapolsek kami. Polsek Sangalla. Salam sama Nober Rumpit. Oke, tetanggaku di anu, Tanete. Oke, Nober. Oh iya, nanti pi kutanya. Dipabisanana atau protokol kumua den te kartu penduduk dan ponsel, tiba inde inan protokol atas nama Suparman Tandiabang. Iya, kitolepa den KTP tercecer tiba inde inan protokol atas nama Suparman Tandiabang, alamat Marinding. Baik, Kak. Suparman. Iya. Suparman. Oke, guys. Keluarga mana itu main lagu? Bantu bangunan ini saya. Oh, iya, den pa te rombongan. Mane rampo tu. Oke, keluarga dari mana ini? Marinding. Marinding. Oh, Marinding. Oke, Marinding. Malimungan. Ya. Kabupaten Tana Toraja. Marinding. Kenapa untuk Marinding, Malimungan. Lemo. Kayak ada kah? Ada dong. Rumah kita apa ya? Tadi ada katanya, apa kita nak rumah ini? Sepertinya digoyang-goyang ini HP-nya, mungkin ini mungkin lapar ini atau bagaimana? Saya tidak tahu. Ternyata lapar ini, tuh orangnya lapar ini, tidak tahu ini apanya ini. Oh, masuk Sangalla TV. Salam Upit, itu keluarga semua. Oke, Yuspin R. Oh, keluarga semua ini. Dari Malaysia. Oke, tante. Oh, halo Om Pit. Ada Lek Lilis di sini. Ada. Siapa namanya itu? Lilis. Clara. Ada Clara. Adiknya Cira. Betul, iya, anu, pira? Sekolah. Oh, sekolah ya. Iya. Salam sambatan sambal deh, Tante Melda Malimongan. Oke, Tante Melda Malimongan. Oke. Kinawa. Tante Melda tuh sama Tante Melda tuh. Dari Malimongan Mengkendek. Itu aja amin. Kumua pembit misi ganteng darwa mengkarapang. Mau mai te tongkonan, dao mai te pandukan ulelean. Lako kita angga tau no pai lan te karampuan boyon, unnisingi lan te lantang kapelayoan. Kumua umbai marassanki umpatoban di kullong burana padang, umpalamban di baroko, lupa'na lipusan dan salle. Halo guys, cangkir. Apa tondok sangga malambi angga marapu dalam raka lima ana limpo kalukunna inde dao Puang. To dipamamma ilan lembang sura'na siang paralamba ilan lopi bulana dao te lakkian sura' dao te. Pandung diang gilo kumua. Makamban tang nalambi'na to ma'rapu tallang manimpa tang nakaratuinna angga limpo kalukunna inde dao Puang. Apa mai rangki mani sorongna situ tang lempang diki alili mani deme bainanna tole. Paka matorro makairi mani burana pada mani burana mani galeja unnisu madapoi mani deme lupa'na lipu sangka kapalle. Io tondok to batangta. Tang la tagargani ia malloi batang, tang la tagargani ia matau kuina. Tapa sarringi bangmi situru' alu bundun batu. Tasarapai sipanganola sangka patandewaka. Tasarringi langngan malangka'na buku, tasarapai langngan ulu patiaranna tanete. Anna iri' angin lako randanna langi', anna simboi darinding lako lelean uran. Anta sibala langi' karapa kundun, anta sisapa Batara bisara pangkalebangka. Dua tabe'ta tumangan batali ngarara'ta, talu medang papili bulaanta, lalang apa kigambio sandung sangarara'ta rampo mariting. Iamoto katongkonanna sia Doktor Florensani Kendenan S.H., M.H., Jakarta, rampo tongkon mempatu lako keluarga MT Pariakan. Irik Tobas. Sitarona katongkonanna sia Pendeta Rika Tambiara. Jumai Palu. Tole, katongkonanna sia Pendeta Rika Tambiara, jumai Palu, rampo tongkon mempatu lako sia Nenek Glory. Sitarona katongkonanna sia Nenek Jason Tondo. Rampo tongkon mempatu lako sia Nenek Glory. Sitarona katongkonanna sia keluarga almarhum Jenari, batu di Oli, jumai Makassar, rampo tongkon mempatu lako sia Nenek Glory. Sitarona kamaritinanna sia Ibu Hajah Susi, rampo tongkon mempatu lako Ibu Pariana. Sitarona katongkonanna sia Indo' Nasanda, rampa silanan, rampo tongkon mempatu lako Mama Ati. Sitarona katongkonanna sia Papa Rian Bando Patabang, Rantepao, rampo tongkon mempatu lako sia Nenek Glory. Sitarona kamaritinanna sia keluarga almarhum Nek Laso, Penamuan, rampo ma'tangkian suru'. Sitarona katongkonanna sia keluarga almarhum F.A. Bandaso, Raru, rampo ma'tangkian suru'. Sitarona katongkonanna sia Papa Yensi, Karanggan Dambatu, rampo Mempatu lako siang yang dulu. Ditaruna katongkonan nasang keluarga Bapak Jesse, Makassar, rambu-rambu mempatu lako Mama Gori. Ditaruna katongkonan nasang keluarga Sanda Kaluang, Silanan, rambu-rambu mempatu lako Bapak Nagori. Ditaruna katongkonan nasang Pintu Pepe Manera, Gorontalo, rambu-rambu mempatu lako Ditaruna katongkonan nasang Tuan Manera, Lamasi, rambu-rambu mempatu lako Gori. Ditaruna katongkonan nasang Nene Parenge, Tanete, rambu-rambu mempatu lako Gori. Ditaruna katongkonan nasang Bapak Ramsi, Tabang Kalimantan, rambu-rambu mempatu lako Nene Gori. Ada pendeta tuh. Ramsi, Tabang Kalimantan, rambu-rambu mempatu lako Nene Gori. Ditaruna katongkonan nasang Nene Gora, Katapi Kampung Alam, Kian Suruh, Matete, Nene Gori. Ditaruna katongkonan nasang Bapak Era, Kondo, rambu-rambu mempatu lako Nene Gori. Ditaruna katongkonan nasang keluarga Mama Erla, Pare-Pare, rambu-rambu mempatu lako Bapak Gori. Ditaruna katongkonan nasang Bapak Siam, Rantepao, rambu-rambu mempatu lako Bapak Gori. Ditaruna katongkonan nasang keluarga almarhum Nek Sipa, Tokesan, Rampo, Matan, Kian Suruh. Ditaruna katongkonan nasang Bapak Ria, Tagari Balusu, rambu-rambu mempatu lako Bapak Owen. Ditaruna katongkonan nasang Bapak Yusuf Pangaruan SE, di Mangkasa, rambu-rambu mempatu lako Sirensi. Ditaruna katongkonan nasang keluarga besar almarhum Pongso Tando, Kondo, rampo Matan, Kian Suruh. Kondo. Ditaruna katongkonan nasang keluarga Nek Wawan, Oge, rambu-rambu mempatu lako Bapak Tona. Ditaruna katongkonan nasang keluarga anakna almarhumah Nenek Wawan. Oke, mencapai. Rampo Matan, Kian Suruh. Matete, Siene, Tiga Kali. Ditaruna katongkonan nasang Bapak Wawan, Katapi, rambu-rambu mempatu lako Bapak Edi. Ditaruna katongkonan nasang Bapak Edi, Katapi, rambu-rambu mempatu lako Bapak Tona. Ditaruna katongkonan nasang Nenek Sintia Malimongan, rambu-rambu mempatu lako Nenek Winda. Ditaruna katongkonan nasang Bapak Benta, Kendari, rambu-rambu mempatu lako Bapak Nona Malimongan. Ditaruna katongkonan nasang Bapak Neni, Kendari, rambu-rambu mempatu lako Mak Nona Malimongan. Ditaruna katongkonan nasang Lady Siama, Tokesan, rambu-rambu mempatu lako Nenek Teti. Ditaruna katongkonan nasang Nenek Arwan, Tokesan. Ditaruna katongkonan nasang Bapak Joni Pede, Tokesan. Minggu atau rambu-rambu mempatu lako Nenek Teti. Ditaruna katongkonan nasang Nenek Cik, Tokesan, rampo Matan, Kian Suruh. Ditaruna katongkonan nasang Nenek Cik, Tokesan, rampo Palu, Nenek Teti. Ini guys dari Dari mana ini? Dari Tampo. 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 Rante Dolok. Rante Dolok. Yes, Dolok. Hanya Dolok. Pemerintah kau tiga sekaligus, ya, memang begitulah kalau di Toraja. Jadi jenazah itu kalau meninggal tidak langsung dikubur. Oke, ini dari Rembon Batu Sura. Oke, dari Rembon Batu Sura. Oke, baik ya. Berdarah, darah, darah. Berdarah. Sangalla' TV. Jadi to ma'lullung lalu sama jarang-jarang to. Ma'lullung na. Oh. Gaya, gaya, ben kira gaya. Halo. Halo, cantik. Mantap. Mantap, Lele. Bule, bule. Bule pulsa. Bule pulsa. Mana ada pulsa? Ada pulsa. Mantap, Lele. Silakan, Lele. Gandang batu. Buntu. Pinrang, pinrang. Buntu gare. Apa itu? Pangan, guys. Oke, guys. Sampang ya. Oh, sampang. Sampang. Oi. Oh, sampang. Oh. Halo, guys. Naik dong, Kak. Kembali lagi bersama dengan Sangalla' TV. Oke. Naik ko. Masih bersama bunda-bunda dari Kandang Batu. Bunda-bunda dari Batu Bai. Oke, dari mana? Dari Sillana Pemanukan dan sekitarnya. Oke. Kalau saya dari Pak Tengko. Perkenalkan diri. Halo. Halo. Oke, Willy. Bye. Bye. Oke. Nah, ini bos juragan, juragan lele dari Pinrang ini. Oke, juragan lele dari Pinrang. Ya. Oke. Berapa 1 kilo? Mantap. Tidak mau lagi. Apa itu? Telur. Telur. Ada telur dua. Oke, ya. Hai. Garampa. Dari mana? Dari Garampa. Garampa mana? Gantaran, Sangalla'. Gantaran, Sangalla'. Dari Kaero. keluarga almarhum Puang S. Bandasar, Kalengaran Batualu, rampo mempatu lako Sia Mama Ati. Sitaruna' katongkonanna Sia Puang Abraham Malolo Tua, Kalengaran, rampo mempatu lako Sia Ibu Alrida Patodongan. Sitaruna' kamunnina Sia Eben Mura Bandasar, ba'tu Sia Bapak Lai, Kalengaran Batualu, rampo mempatu lako Sia. Sitaruna' katongkonanna Sia Bapak Jimmy, Kalengaran, rampo mempatu lako Sia Mama Tona Malimongan. Sitaruna' katongkonanna Sia Bapak Roni To Pesan, rampo mempatu lako Sia Nenek Tuti. Sitaruna' katongkonanna Sia Nenek Padi, Tombang Tumanede, rampo tongkon mempatu lako Sia Mama Atin, ba'tu Sia Nenek Glory. Sitaruna' katongkonanna Sia keluarga almarhum Nenek Sauda, Kondoran, rampo ma'tanggian suru' ma'tete Sia Nenek Glory. Jadi susi mai a'ganna bating, den mo ia kalo' lalanna Mario, tontong ia nataranak inde mai katang palambiran. Sitaruna' dipa'perangan langngan babanganna te kamarintinan. Sitaruna' dipa'perangan langngan babanganna te rante masangka', salu rara salu buku la umpasaka' kalena. Mentama karampoampo io rombongan sitaruna, iamotu katongkonanna Sia Nenek Lai Sike, Malimongan, sitaruna' katongkonanna Sia keluarga almarhum Nek Robi, Kapa'-kapa', Pemanukan. Sitaruna' katongkonanna Sia keluarga Nek Pina, Pemanukan Sillanan. Sitaruna' katongkonanna Sia Papa Ica, Pinrang. Sitaruna' katongkonanna Sia Kutole rombongan tetangga dari Palongan, Pinrang. Sitaruna' katongkonanna Sia Om Payung, To Kesan, Kasingkiran. Sitaruna' katongkonanna Sia Nenek Ian, Kasingkiran, To Kesan. Sitaruna' katongkonanna Sia keluarga Papa Joy, Manado. Sitaruna' katongkonanna Sia keluarga Nek Serina L, dio mai Mangkasa. Sitaruna' katongkonanna Sia keluarga Nek Parenge, Kambisa, Tongkonan Banua Sura. Sitaruna' katongkonanna Sia Nek Piti, To Kesan. Sitaruna' katongkonanna Sia Ma Oso, Jakarta. Sitaruna' katongkonanna Sia Nek Dian, Gantaran. Sitaruna' katongkonanna Sia Nek Novel, Gantaran. Sitaruna' katongkonanna Sia Bapak Wilpa, Sangatta, Kalimantan Timur. Sitaruna' katongkonanna Sia Bapak Tisia, Timika. Sitaruna' katongkonanna Sia Bapak Wawan, Gantaran. Sitaruna' katongkonanna Sia Bapak Lili, Gantaran. Sitaruna' katongkonanna Sia Nek Akbar, Gantaran. Sitaruna' katongkonanna Sia Bapak Beni, Kambisa, Tongkonan Banua Sura. Sitaruna' katongkonanna Sia Nek Dimas, Malimongan. Sitaruna' katongkonanna Sia keluarga Nek Endi, Batu Sarong, Pemanukan. Sitaruna' katongkonanna Sia Mama Ling, Merauke. Sitaruna' katongkonanna Sia Mama Allo, Parampo Lemo. Sitaruna' katongkonanna Sia Mama Jeffrey, Merauke. Sitaruna' katongkonanna Sia keluarga almarhumah Indo Puji, Sillanan. Sitaruna' katongkonanna Sia Mama Desri, Sillanan. Sitaruna' katongkonanna Sia keluarga Nek Oce, Sillanan. Sitaruna' katongkonanna Sia keluarga almarhum Nek Dian, Sillanan. Sitaruna' katongkonanna Sia keluarga Indo Sarina, Sillanan. Sitaruna' katongkonanna Sia Bapak Jani, Bapak Sandra Tanjung, Makalelang. Sitaruna' katongkonanna Sia Bapak Michael, Biring. Sitaruna' katongkonanna Sia Susan, Pasar Lama Sagala. Sitaruna' katongkonanna Sia Sillanan. selalu, Bos. Oke, baik. Oke, selamat siang, Bang. Ya, selamat siang. Oke, mantap. Oke, bagaimana, Napio? Rombongan. Kita dia, salam buat bapakku. Di mana ini maksudnya? Toraja bagian mana? Di Toraja bagian Batualu, Sangalla Selatan. Ya, Batualu, ya. Oke, Sangalla, ya, oke, oke, ya. Ya. Yo, yo, siap, Bos. Iya, kasihan, iya, iya. Ya, live toh. Halo. Iya, iya. Di acara ini, ya, makasih. Yo.